Karbi Kat media atum aphan nelitum Hojai KCS pen, alanglitum aphan dak nelitum along birta nangke-en thek apot choro-parlo. Alamthe abang lapulo, kedamtang Kheroni along Bihari atum KSA asomar aphan atum alangtum pene demand alam aputhak kibom ba chethanbom kevang ahut ke-attack dun alam aputhak dak itum Hojai KCS ahin pen ta ningduk-olo. Lapen alanglitum jitu kemang akam along aputhak nelitum ta la Hojai KCS ahin pen alanglitum aphan kopima kesung keboi, monopit kecherap nelitum ta cherapji pusi nelitum ta mathalo. Lapen nelitum ta Hojai KCS ahin pen nelitum ta kaiketa alanglitum kesung along nelitum ta ning dolo. Lapen isi ningduk alam abangke Karbi Anglong si alanglitum nangdodun, seta ako Karbi aphansi elang plot pen pan mane ketheng kechokdun abangke lake ekdom ningdukpiklo. Lasi laso kechokche apot abangke Karbi Anglong kethe keding atum prapjin pen alangtum aphan mane nelitum Hojai KCS pen amat ke lahai Bihari atum aphan laso hubidha kelong ahut tum kunsi, plung thaisi nelitum abangke dak Hojai KCS pen kamatha. Lasi la jitu Bihari atum jitu emethang ahem along nangdodunsi emethang aphan ahem ahemphu aphansi ke-attack pu ke lake chokchepiklo pusi nelitum Hojai KCS a-committee ahin pen nelitum. Ning chethe-o ta do, chethethe ta do, athe penap ke kadokave hongthon si chetongji mati di. Dak ke komatme abangke alam pathe nangnelo pu abang do tahai. Komatme ke alam pathe-o nangpo pu do tahai. Komatme hoitu ngenon CM ta do-i dak. CM atum abangke, dhorok Tuliram Ronghang abangke itum ne dolo, nangtum matha nangnelo pupo. Seta lason ke alam chak do-olo ke alam. Laso alam chak pen hoitu ako athe kedamtang 2014 aningkan ta lason aghotona dolo pusi nelitum arjudunlo. Halaso ta lason lason lam chak chibilo. Ako non ta lason lam chak chibipo. Lasonsi te non itum hobom poma. Non abang ne matha dam abangke nelitum Hojai KCS pen kamatha dam abangke ya. Bisi koi ningduk abangke sadharon a-public aphan lake thek buson de lake. Pine hoitu mame si pholo, komatme kesung abangsi kepholo, komatme chomathai chokche abangsi pholo. Non ke honggothon la oso KSA oso atum abangsi ke-o. Lasi lake munthi pame nangji lake. Arleng kethe atum ta munthi pame nangji. Matha pame si, laso alam aputhak abang alangtum deng pame nangji. Penap kachingvai along abangke, mane non mane la Team Karbi Anglong atum abangke, Karbi Anglong kedoji atum mo aphi. Ko-an ne kesung kepho alam. Halaso alam munthi pame si alangtum lam deng pame nangji, lapen chingri pame nangji, chekroi pame nangji. Ako chekroikre pulote rat si thurpak si akeme ma pusi nelitum Hojai KCS pen kamatha. Ning arong apar alam lo, kadokave KCS ethe vet nang. Lapen Karbi pute Karbi lo, thang a-party ave, thang adhormo ave, ethe vet nang pu labang nelitum ahin pen ta ning thedu dolo. Hojai KCS ahin pen ta nelitum ning thelo lake chorodunlo. Lason pulote nelitum ta klaisi vet do pulote bang bang apusonsi ehong vet pulote beng paji, hong ni pulote beng paji, hong tho pulote beng paji sonsi ethe vet pulote itum aphan ta jok ta nang hai un-e ma. Ade Bihari dolo pu, Bihari aphan hai unji ma pu chipo tangte Bihari bang aphan si do, Karbi ethe vet pulote. Karbi nang-ong dugun thulang mati. Lasi la klaisi vet do nang pu abang nelitum ta ning thedunlo, klaisi vet do, do thekpo pusi alanglitum aphan choningrilo. Non amat ke theklonglelang, seta do tahai athe dak nelitum ta bang akhai pensi do rapet. Ako dak nelitum Kandra Borbha along mata lason ahomosya do. Non nelitum dak Borbha town along masi bang aron re pen Kandra Tribal Block aron dokok ta aron re nang abhong goi aphan longle nangji nangdun aphan inut banghini nangchejok tanglo Kengsang atum. Kengsang arong si nangdothiplo non dak Rongkimi pu. Lasi dak ta hala Karbi Anglong, Karbi Anglong ke council dolang, jat dolang. Ta dak ke itum council ta ave, jat ta ave, itum ta dak isi phere meme do. Sita netum dak tribal songho do, dak bhumi hongrokhon netum chedan bomlo, non amat ke netum lason ahomoisa abang vangve abang. Non laso VGR, CGR along le aputhak, mane eviction se pulote, penap kachingvai ke ortho si avelo. Penap chingvaipo netum eviction po, amuk po pu jongsi eviction se pulote lake chingvai si alamthe avedet pu lake. Lasi la eviction se pulote Karbi atum ke lason thakthak si nangpho bom elang pusi netum Hojai KCS pen ke chepaklangdunlo, lapen alamthe munthilo. Non ason, ehem nangkedo ason la Bihari atum ke ehem si nangdodun mati. La ehem do atum ason si ephan si nangpasung bom, ephan si nangketheng, iphu nangthengdak pute latum aphan ke amethang ahem do, amethang a-state do, atum pachedam truk si kemelo. Ate non netum ketheklong Guwahati along Karbi osomar kachongdat atum aphan Bihari atum nangkethengpi. Itum ahem nangdodun si ephan nangtheng nangchoi pulote non laso kachingvai along alangtum aphan nangtum ta nanghem do, nangri do, nang-state do, chedam dun si akeme, mano aphi itum lam chelong bomji, chebohong long bomji, lason son si Karbi Anglong hur nangcho bomji. Tate Karbi Anglong ta hanti pen, mane do thek do me thak me aphan nangtum nanghem nangdin nangklong chedam si keme pusi itum Hojai KCS pen ke mathadam. Pini KAT News pen nanglitum adak an nangkehumri apot suri suri kardom pilo. Pini nelitum Hojai district a-Karbi pusitame ning duk kipi nangkoklo, athema kedamtang Kheroni along mate Phelangpi along labangso ghotona kedokok ke ning duk pu kali, ning pungpiklo. Sitame nelitum angtan kedodun a-Karbi atum ta kejodun thekthedet, sitame nelitum kejodun nangkok pu non abangke, athema Karbi Anglong a-Karbi lapen nelitum Karbi Anglong pen angtan a-Karbi pu nelitum kipu ingtungte. Athema nelitum ta Karbi Anglong helo nehem pide. Lasi halabangso Phelangpi along aghotona alam mate alam kevang nelitum ning pungpiklo. Lasi nelitum kamatha abang lapulo, VGR, VGR along alongle abangke prapjin pen eviction vek nangpo pusi nelitum Hojai district KCS ahin pensi ame lamthe klardak pen nelitum ningjedun. Lapen ke lason thakthak alam ke ke non ephrangsi thepik do hela, jongsi latum aphan long pensi ingsai pameme pulo tangte. Lasi laso akangsai abangke neli kipudam atum abangke Karbi Anglong along akethe keding atum mate CEM, EM atum jongsi munthi pameme pulote mo arnisi ilitum akethe, akesung the nelitum Hojai KCS ahin pen munthi parsik damlo. Labangso akesung the o-e ahut jongsi ilitum amek jongsi adovai hidun thekthe pulo tangte mo arnisi ilitum labangso amek kepame dili. Arnisi ako ke thang thebon pusi Karbi Anglong atum ta labangso a-Bihari aphan pavang. Tame pini arni ke ilitum along halua nangdodun chot atum si ilitum aphan ladak pen nangkethurno damo pu nangkipuji apor nanglerok. Lasi nelitum Hojai KCS mate Hojai district a-Karbi atum isi lam chepaklang nangtum alam nang lapulo, nelitum bang akhei alongsi kedodun. Bang akhei along kedodun ko-an akesung ma nelitum si chechinilo, lasi labangso akesung abangke ilitum Karbi Anglong ahempi abangke lapuson ke pho nangnelo. Lasi labangso phophe detji pulo klemji pulo tangte Karbi Anglong a-CEM, EM mate akethe keding atum ning arlo pen kamatha kamunthi matha pamesi kam klembom pusi nelitum choningri padi kenglo. Lapen ke isi alam, lo charli asong mate KSA atum non eklaivet mate chikip isivet pen dopo pusi nelitum karjulong. Labangso alam karjulong pen nelitum ning arongpiklo, ning aklong pen alanglitum aphan sitame suri suri akardom pidunlo. La jongsi nangtum kamatha pen jongsi pachun thekrai pulo tangte labang ke ilitum arnisi ingtang vekji lapen ke alanglitum Bihari atum aphan ilitum ladak pen koi un vekji pusi nelitum Hojai district pen mate nelitum KCS pen paklardak pen ningjedunlo. Lasi nelitum Hojai district pen ke-ong alam abang ke ningjedun thekthedetlo, ephrang. Non ephrang kopima kacherap nangji. Jakong pen chenglok. Tika isi tika hini besi nelitum tangka irungji lapen ke nanglitum aphan kesung along nelitum cherapdunji lapen ke ilitum cherap vek nangji. Ilitum Karbi Anglong lapen neli isi choningri alam do. Choningri alam abang lalo Karbi Anglong pen angtan a-Karbi kedo-an sitame Non labangso kesung ahut kacherapdunji aphan kopi akam ma, kopi alam ma, katangka pen chenglok ilitum jakong sitame neli choningri padi klemlo, la Karbi Anglong pen angtan kedo Karbi atum aphan an. Nelitum non Hojai district pen sitame nelitum chesongdunji aphan thurtanglo, ningpungtanglo, lasi angtan a-Karbi dopiklang Karbi Anglong pen. Halatum an sitame non emek nangphrang nangpo, itum eklai vet isi dun nangpo, lapen jakong chepadun nangpo itum. Non jongsi ilitum odun chiphep lo tangte mo arnisi ilitum kesung thekji. Lasi neli choningri batai batai lo, Karbi Anglong pen angtan akedo Karbi atum an sitame non vang-iknon ladak Karbi Anglong lo, ilitum chesongdun nang, ilitum adet, ilitum alongri, ilitum akhei aphan ilitum pajokdun nang labangso itum.